Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 1 Oktob. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek diferan minister e partner konsernen pour vwar bann pwen for e defayans ki'n annan okour sa 5 zour ki dife in pran lo landfill 2. En lanmes in organize ozordi kot Katedral Immaculée Conception pour selebre Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun aze. Bann zabitan dan zanmirant nouvo stad lanmizik i dir ki gouvernman i bezwen rod en solisyon pour tapaz ki sorti la, ouswa fer bann show dan en lot lokasyon. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek diferan minister e partner konsernen pour vwar bann pwen for e defayans ki'n annan okour sa 5 zour ki dife in pran lo landfill 2. Sa rankont se osi pour vwar si pei pare pour fer fas avek en tel sitiasyon si i repet ankor. En pwen for ki'n sorti okouran sa rankont ki'n al pour anviron 3 erdtan, se kominikasyon, mank lekipman e mendev. Prezan pour sa rankont ti mazorite bann minis e sekreter prensipal e lezot zofisye gouvernman. Se Prezidan Wavel Ramkalawan e son Vis-Prezidan Ahmed Afif ki ti pe diriz sa rankont. Prezidan in apresye zefor ki tou bann minister, departman, lorganizasyon e lakonpannyen in donnen pandan ki sa dife ti pe pran. Prezidan in fer remarke ki pandan bann zour ki in ganny sans pas kot landfill 2, in kapab konstate ki annan en kantite mank konprenezon e kominikasyon ant bann diferan lazans, departman e partner konsernen. Se sa ki'n vwar sa nesesite pour anmenn tou bann dimoun ansanm pour en diskisyon. Nou konnen ki pou dir in annan bann kantite plan ki'n ganny fer. Me apre sa leksperyans dife lo landfill, pour mwan, mon'n laba, mon'n swiv tou bann keksoz ki'n arive, mon'n war bann defayans. E alor se pour sa rezon ki nou'n fer sa meeting, pour nou kapab aprezan bouz en pe pli devan. Pour nou, premyerman, tou bann diferan lazans annan zot, annan bann koordinasyon ant bann diferan lazans pour ki personn pa pe travay sakenn pour li, me ki nou tou nou pe travay ansanm. E an plis ki sa, pour nou fer bann legzersis, bann legzersis an ka i ariv en dezas. E byensir, nou pa anvi ki en dife parey, lo menm lanpler, parey sa enn la ki fek arive lo landfill, ki ariv ankor. Donk, mon'n vreman satisfe ki pou dir tou bann diferan lazans, zot in vini, zot in eksprim zot konsern, ki i lavyasyon ki pe dir lokasyon sa landfill, par egzanp, i en danze, zwazo, e lafimen, e tou, ki i fire brigade, SFRSA ki pe koz lo zot bann resours ki zot manke, ki i DRMD ki pe koz lo kominikasyon ek bann keksoz ki nou bezwen. Dan sa rankont, konversasyon in bokou okour mank lekipman apropriye, ki zofisye sinyor SFRSA, Jones Madeleine, ti fer resorti ki bann prosedir i parfwa donn zot retar pour ganny sa bann lekipman. E Prezidan Ramkalawan i dir ki pou fer li son devwar pour asiste rankont post-mortem pour vwar sa bann defi. Minis Finans in osi dir ki i annan larzan dan zot bidze ki pa'n depanse. So, mon anvi la prezan pour mon regarde egzakteman kwa ki zot bezwen. Akoz nou bann fire officers, e la ankor enn fwa mon tir sapo avek zot, nou bann fire officers e nou departman SFRSA i bezwen annan bann lekipman apropriye pour zot fer sa travay. So, tousala i pou form parti, letan nou pe fer post-mortem, pour mwan osi la avek zot, parski mon anvi war SFRSA i bouze e i ganny bann lekipman apropriye pour nou kapab tackle nenport sitiasyon. Annefe, i annan bann kominike ki'n sorti kot Minister Finans, e la nou'n montre Minister Finans tou laprev ki annan. Dapre sif ki'n anmennen, ki'n donn nou, me selman nou'n donn li bann laprev ki'n annan, pour ki kote nou pe depans larzan, e akoz ki nou pa kapab depans sa bann larzan. Petet en komanter mon a fer, se tou nou lekipman ki nou aste, nou fer li overseas. E dapre Procurement Act, nou bezwen rod bann diferan kot, trwa kotasyon at least minimum, pour nou kapab ganny nou bann lekipman. E nou konnen pour dir letan lafen lannen i arive, bidze i koupe, larzan ki zot pran, zot pa rann ou. I annan bokou fwa bann keksoz, i pran letan pour ganny bann kotasyon, i pran letan pour met keksoz an aplikasyon. So, Larzan i ale kanmenm, konman dir, sa koz nou pa kapab ganny pa bann keksoz papye an atan ki sorti aletranze. Parmi bann minis ki ti la, Minis responsab pour lanvironnman Flavien Joubert, i dir ki sa miting in tonm byen parski in fer tou dimoun vwar problenm prensipal ki zot in rankontre pandan sa 5 zour. E sa se kordinasyon ant bann diferan lazans, e akoz sa, se sa ki nou war pe met nou retar dan en kantite ka. LWMA, parey mon'n eksplike dan miting, in preski pare pour li fer sorti son plan. E nou, nou pe swete ki dan sa 3 mwan ki pe vini, nou kapab fer sa post-mortem, prepar nou plan, e osi fer en, ki mannyer apel sa, en repetisyon avek tou bann partner pour ki nou konpran byen kler mannyer pour fer kordinasyon. Me selman i enportan ki tou nou bann dimoun ki sipoze pe travay avek nou, zot konnen ki zot sipoze pe fer e nou pa war nou dan problenm konfizyon. Pandan sa miting, in annan konsern lo servis ki lapolis in desarze pandan sa bann zour ki dife ti pe pran lo landfill 2. Asistan Siperentandan Marcus Jean, i dir ki son departman in fer tou le neseser pour donn lasistans e desizyon in bezwen ganny fer la pour la. Nou konpran lapolis a en moman letan ti'n ganny tire anba latant, ganny mete de kote, bann desizyon in ganny pran pour finalman kot zofisye lapolis in ganny bouze. Me selman avek sa, apre pli tar, nou'n reorganize, nou'n remet nou bann zofisye pour fer sir ki nou kapab siport bann demann ki bann lezot lorganizasyon pe rode. Menm yer swar, nou ti asiste pour bann truck ki pe sorti La Gaube pour li kapab ariv o vites osi kot landfill. So, i annan bann defayans konpar avek de trwa lannen pase ki nou menm nou, nou rapel tre byen, lapolis ti la on site pandan 7 zour. E mon krwar kordinasyon sa letan ti en pti pe pli organize konpare avek sa enn kou. Apre sa rankont, tou bann konsernen pou bezwen al zwenn avek zot bann partner pour vwar koman pou amelyor travay a lavenir. E ti annan plizyer deliberasyon par bann diferan partner pandan sa rankont e pou annan plis detay dan en prosen bilten. Ozordi i fer senkyenm zour depi ki bann zofisye SFRSA pe travay tenny sa dife lo landfill Net. Zofisye sinyor sa lazans, Jones Madeleine, i fer resorti ki si tou i al dapre plan, zot kapab kit landrwa demen. Anmenmtan, in lev konsern lafimen ki ozordi kapab afekte bann dimoun ki reste pli pros dan Jean Mirant. I dir ki sa i akoz divan ki'n sanz direksyon. OK, la ozordi ki la 2 er Sanmdi, nou pe vwar ki divan in sanze. E paret i pe van devan nor la, en pe kot lafimen in sorti dan Providence, in sorti lo lanmer, i pe mont anler dan montanny, e tou bann dimoun par la osi, CL, si annan bann dimoun la, pou ganny afekte en pe. So, dife i parey nou dir anba kontrol li. Me selman nou bezwen kontinyelman anvoy delo ziska ler anler i fini kouver. So, sa i sitiasyon ki ankor dan nou lanmen la. Keksoz se ki kot pe pran coral fill la menm la deryer, byen pros, pa bezwen al cross semen. Zis sorti la, desann anba dan kot i pa bezwen ganny difikilte avek trafik. So, sa i travay ki pe ganny fer aktyelman la. Kan zot pe mazin petet zot kit landrwa? Nou Fire Service, nou pou kit landrwa letan nou vwar landrwa in fini kouver, napa sa risk pour dife alimen, propaze, so sa letan ki nou, nou pou kite. Me selman, si tou keksoz i al byen parey plan, parey nou'n koz avek LWMA, petet demen nou pe kapab kit landrwa, si tou i mars dapre plan. Komisyon Lenerzi in anonse ki pou napa okenn sanzman dan tarif elektrisite pour tou sekter pour larestan lannen. Sa desizyon i swiv konsiltasyon ant PUC, Minis Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima e bann partner kle. In annan en pti rediksyon dan pri petrol ki PUC i aste, me bann partner in tonm dakor pour pa enplimant okenn azisteman pour lemoman, akoz tou lendikasyon i montre ki pou annan ankor plis rediksyon pri petrol lo marse mondyal dan bann mwan ki pe vini. E sa i vedir plis reazisteman pri dan bann mwan ki pe vini. Komisyon Lenerzi in dir ki zot in osi pran sa desizyon pour mentenir stabilite pri. I azoute ki fodre note ki bann pri ekstra ki PUC in abzorbe pou ganny pran an konsiderasyon dan bann reazisteman tarif baze lo pri karbiran. en revizyon pour premye kar lannen prosenn pour pibliye ver lafen Desanm. Lasosyasyon Dimoun Aze in organiz en lanmes pour dimoun aze. Lokazyon sete Lazournen Dimoun Aze ki ozordi le 1 Oktob. Sa lanmes ti fer dan Katedral Immaculée Conception. Katedral Immaculée Conception ti ranpli avek dimoun. Lanmes pour dimoun aze ti atir en gran kongregasyon pour vin selebre lavi dimoun aze. Sa lannen, Lasosyasyon Dimoun Aze i oule fer dimoun aze rapel ki zot for. Germaine Gill, i chairman sa lasosyasyon, in eksplike akoz sa lanmes i enportan. Ou dir mersi. En fason ou dir mersi Senyer pour sa lavi, pour sa kado lavi. Ler ou'n depas 60 an, 75 an, 80, i toultan i en pa. Ou dir mersi Senyer, ou la, ou vivan. Parey mon per in dir taler, malgre pti soufrans, malgre bann pti dezagreab, me sa pa devret fer ou retourn deryer. I devret kontrer anpli ou, akoz nou en kreatir sorti kot Bondye, alor nou viv son lafwa. E sa i fer nou for. Bann zenn ozordi, zot annan plis privilez. Zot annan pli bon, zot kapab dir zot ledikasyon i pli meyer ki pour nou dan lepase. Konmsi, mazin zot paran, regard zot paran, retournen vwar zot osi, zot pti zanfan, zot zanfan. Konmsi, annan en pti pe plis lanmour pour zot paran. Pa abandonn zot. Bann dimoun aze ti byen apresye ki en lanmes ti'n organize spesyalman pour zot. Miss, mon byen kontan mon'n ariv sa laz, ozordi mon vin remersye Bondye, kan mon annan mon pti douler, selman mon'n vini, Bondye in pitye mwan, mwan osi mon byen kontan, byen kontan lanmes, byen satisfe. Mon kontan vin lanmes apremidi mwan, be selman ozordi pour trwazyenm az, mon'n plito vin bomaten. Lanmes ti telman, telman zoli ek sa, en. Ek sa in ganny fer par bann trwazyenm az ki'n sante. I fer mwan mazin an letan ki mwan mon ti en anfan ker, mon donn lanmen sante, en. Me i enportan pour mwan personnelman, se dan en fason kot ou remersye Senyer pour sa bann letan ki ou'n la lo later, e mwan mon kontan sa, en, sak fwa i ariv en an mon laz, fodra al lanmes, al remersye Senyer, sirtou Lavyerz. Byen kontan, byen kontan, tre, tre, tre kontan. Mon demann bann trwazyenm az pour pa bliye sa, en. Toultan fodra ale legliz. Lasosyasyon Dimoun Aze pe travay pour organiz plis aktivite. Zot oule ki dimoun aze i kapab annan en lavi aktiv e sosyal si zot swazir. E sa lanmes i form parti bann aktivite ki Lasosyasyon Dimoun Aze pe rekomans fer dan kad bann aktivite ki zot abitye fer, me akoz pandemi COVID-19, sa de dernyen lannen zot pa'n kapab fer sa bann aktivite. Chairman Lasosyasyon Dimoun Aze, Germaine Gill, in eksplike ki la sitiasyon COVID i plis ou mwen anba kontrol, ki piblik i kapab ekspekte plis aktivite sorti kot sa lasosyasyon. Pour le moman, mon krwar sa COVID osi in enpakte. Lontan, nou ti annan nou moto, Senior Citizen on the Move. Ler ou dir ou senior i leve, napa get pti baba, napa get piti, senior ti bouze. Nou ti ale dan Zedi, ti annan bann, dan tou sant, sant ti ouver, senior i vini fer lakoutir, i fer bann pti repa, bann pti keksoz ansanm. Be apre COVID osi, keksoz in bese. La, petet la, apre COVID, Minister Devlopman Kominoter pe relanse dan tou distrik, in konmans annan en pti mouvman, e la sa lannen mon pou dir en pti pe pli pozitiv, akoz si ou pas dan bann parwas, dan bann landrwa ou pou war i konmans reviv, e nou swete, i annan bokou bann progranm edikasyonnel, rekreasyonnel, fizik, ki ou pou vwar lo progranm a lavenir pour bann trwazyenm az. E nou pou bouze. I annan plizyer lannen depi ki sa lasosyasyon pe fer demars pour ganny en landrwa pour konstri en sant, pour zot kapab fer zot bann diferan aktivite. I annan plis ki 30 an defen Miss Marthe, son nanm devan Dye, ti konmanse en mezon trwazyenm az. Mezon trwazyenm az in ale. Ti annan bann zoli plan, mon pa konnen arkitek, ou konnen annan ler la nou fer plan keksoz la, nou pa rod sa dimoun ki pou benefisye. Ki nou ganny dir la, dernyerman, se ki nou plan i ankor la, nou bezwen downsize prezan. Sa plan i pa neseserman adapte pour trwazyenm az, me selman i annan plis ki 5 an nou ganny dir sa plan pe rearanze, pa ankor fini aranze. Nou annan nou 12 milyon roupi gouvernman i dir nou'n anmase. Be in donn arkitek pour aranz nou plan. So, nou pe espere, hopefully, petet by the end of the year, nou pti mezon i ava, nou a war en pti pe latras, en pti pe konfor. E sa mezon la, ti pou sirman, sirtou bann dimoun reste Praslin, La Digue, lo zil, ler zot vini, zot ganny en landrwa. Apre en pti landrwa, bann senior i sorti Port Glaud, Grand Anse, everywhere. En rankont, en lye de rankont. Ankor nou'n demande sa voyaz, ler nou pe aranz sa plan, donn senior citizen, nou a war, nou a gete si sa i vre, sa, sanmenm sa ki nou bezwen pour nou pa ganny retar ankor. Mon kontan ou demann mwan sa kestyon, mon espere la i ava bouze. Lapolis pe demann Louidine, en zonm aze 76 an, en rezidan lakaz dimoun aze North East Point, pour pran kontak avek son fanmir ouswa rezidans irzan, oubyen raport kot okenn stasyon lapolis pli pros. Lapolis pe demann nenport dimoun ki'n trouv Louidine oubyen annan okenn lenformasyon lo kote i kapab ete pour kontakte son sant komann lo 4 28 80 00 ou kordgard Perseverance lo 4 28 80 93 irzan. Msye Dine ti dernyen ganny vwar yer ver 6h30 diswar e lapolis ti ganny alerte ver 10h27 yer swar. Ozordi i osi Lazournen Enternasyonal pour Lanmizik. Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, in dir ki sa i en lokazyon pour ankouraz dimoun partou atraver lemonn pour zwenn ansanm pour plizyer lobzektif. Mesaz Msye André, i azoute ki osi en moman pour permet adilt ek zanfan eksprim zot lekor libreman atraver lanmizik. An plis ki sa, i osi donn loportinite zanfan e adilt pour aprann lanmizik e langaz. Premye Lazournen Enternasyonal Lanmizik ti selebre an 1975. Son lentansyon sete pour promouvwar lar lanmizik dan tou sekter e lasosyete. In osi met an aplikasyon bann lide UNESCO pour promouvwar lape ek lanmitye. E touzour an sa ki konsern lanmizik, i annan reprezantan Lenstiti Kiltir, MNA e administrater distrik Rivière Anglaise ki'n zwenn en group zabitan dan zanmirant nouvo stad lanmizik pour sakenn donn zot pwennvi lo size tapaz dan sa rezyon. Bann zabitan i dir ki gouvernman i bezwen rod en solisyon pour tapaz ki sorti la, ouswa fer bann show dan en lot lokasyon. En pe letan la, zabitan dan rezyon Rivière Anglaise e Mont Buxton, ki pre lanmenm avek nouvo stad lanmizik, pe eksprim zot mekontantman vizavi lakantite tapaz ki annan pandan bann show mizikal ki ganny fer anvil. E zot ekspekte ki lefe sa nouvo stad lanmizik i bokou pli pre avek zot, tapaz pou kontinyen. Ver lafen Out sa lannen, ti annan en premye lesey en show mizikal konman en tes dan sa landrwa. E yer, bann lotorite konsernen, tel ki reprezantan Lenstiti Kiltir, e MNA ek administrater Rivière Anglaise, in zwenn avek en group zabitan sa distrik e distrik Mont Buxton pour plis diskisyon lo size nouvo stad lanmizik. Son ki nou'n tande, se Maison du Peuple, zot ti pe fer zot lafet ziska dan 11h diswar. Sa mon'n tann. Me show la, mon pa'n tann preske ditou. Servi ou stad ou, fer aktivite, tir larzan parey ou pe dir. Me pa anplifye son, pa anmenn sa bann anplifyer, bann zafer pour zot. OK? Ou le fer anplifikasyon, i annan ICCS, apre i annan kote SMB Hall. Si dimoun pa tann ditou, tou sa ki nou fer, i ti krwar napa sousou isi. Savedir, i annan amelyorasyon. Toulede parti la pe ganny konpran, zabitan, enkli nou menm ki pe zer sa pour le moman, enkli ki bann dimoun ki dan lendistri. I enportan ki nou tou nou tonm dan en sinerzi, ki tou dimoun i OK. Sa ki nou pe esey find out, me nou, nou'n pran tou bann sizesyon, nou retournen, pran bann sizesyon, nou anmenn devan, e la apre, MNA in fini met en table ki nou pou retournen, si bezwen retournen, nou retournen. MNA Rivière Anglaise, Andy Labonte, i dir ki kozri in byen ale e ki bann zabitan pa kont sa letablisman, me plito zot pa kontan tro bokou tapaz. Mwan, mon rol ladan se pa pour pran desizyon vreman, me plizoumwen pour mon anmenn konsern mon zabitan, siport mon zabitan. Anmenmtan, mon le dir ki mon pe osi siport artis lokal, vi ki zot osi zot pe rod en landrwa pour zot kapab fer zot show. Me selman i enportan ki nou annan sa dyalog. Malgre ki nou napa en gran turnout, pour mwan, mon pou toultan dir, be it ki zis en dimoun, en zabitan ki pe fer konplent, pour mwan i enportan pour mwan. Akoz tou mon zabitan, zot konsern i enportan. Zabitan i pa vreman annan en problenm avek sa stad lanmizik li. Me selman, dapre konpran pour dir, zot ti napa konsiltasyon, me apard sa konsiltasyon, plan inisyal ti'n sipoze en landrwa ki fermen. So, pour serten rezon ki son pri ki ti ganny inisye osi, apre finalman in mont par lao plafon ki gouvernman in rod en fason pour kapab termin sa stad lanmizik pour pa met plis larzan vreman, me ki artis i a kapab konmans servi sa landrwa anmenmtan ganny serten reveni sorti lo la. I pou kontinyen annan dyalog ant Creative Seychelles ki pe administre sa stad lanmizik, enkli zabitan pour nou kapab meet kanmarad halfway, en mannyer ki zabitan, artis an zeneral i a kapab happy in the end. Reprezantan Lenstiti Kiltir, Guylaine Bresson, ki ti'n osi ranplas Emmanuel D'Offay ki ansarz Creative Seychelles dan sa rankont, i dir ki Lenstiti Kiltir pou analiz bann pwennvi ki'n ganny anmennen e travay lo en solisyon. Zot ti demande apre ki nou fer bann spektak pour retourn kot zot. Alor se sa ki retourn ganny fer, e nou'n repran zot pwennvi, e parey zot in tande, i annan divers pwennvi lo kote tapaz ki zot in tande, i annan ki menm avan ti dir annan tapaz, la i dir napa tapaz. So i annan diferan pwennvi ki zot in donnen, zot osi zot in donn pwennvi lo ki zot ti a kontan tapaz i arete, zot pa pe anpes mizisyen perform, ensidswit, me zot ti a kontan sa tapaz ki fatig zot, kekfwa zot le repoze and so on. So nou konpran, se pourkwa lenstiti i la, me avek tou sa bann rekomandasyon ki zot in fer apre ki zot in tann spektak, se sa ki ava ganny table la avek Lenstiti Kiltir, e la i ava gete ki mannyer gouvernman pou regard sa e ki mannyer, akoz par egzanp, enn bann pwen for ki'n sorti, se ki ferm sa arena. E mon krwar sa i en keksoz ki baze lo bidze, akoz apre tou Lenstiti Kiltir, son bidze i ganny avek gouvernman. So si sa i en pwen ki pe sorti ase for, se prezan se Lenstiti Kiltir, a mon pwennvi, ki bezwen anmenn sa bann pwen devan e anmenn sa ki gouvernman i konpran ki, well, bann zabitan i sa zot pwennvi e nou bezwen travay lo la. An atandan en solisyon, stad lanmizik i ekspekte mars parey ti'n planifye. Nouvel, lansman ofisyel senkyenm edisyon Festival Lar e Kiliner Praslin in fer bomaten kot lotel Le Duc de Praslin. Plizyer aktivite in organize pour sa 3 zour festival ki ti konmanse depi yer. Sa i enkli en konpetisyon kiliner ek labwason. Premye aktivite pour sa lazournen ti konpetisyon kiliner. Sis lotel ti pe prepar sakenn en starter ek en main course, e zot ti annan zis 1 erdtan edmi pour konplete. 10:30 sharp, we start, en? Avan ki manm ziri ti donn lenstriksyon lo koman ki keksoz pou deroule, ti annan en pti seremoni pour lans senkyenm edisyon sa festival lar ek kiliner Praslin. Sete manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, ki ti annan loner koup riban pour ofisyelman lans sa festival. Zis 10 er edmi, bann partisipan sa konpetisyon kiliner ti konmans prepar zot starter e apre bouz lo main course. Antretan, bann ziri ti pe obzerve. Tou ti'n preski pare avan ki sa dele letan 1 erdtan edmi ti'n pase, e la bann ziri ti konmans goute e ziz sak pla. Menm keksoz ti fer yer bomaten pour labwason. Sa ti kot restoran Mabouya, Anse Lazio. En wit lotel ti pe prepar en cocktail spesyal sakenn, me pou annan zis trwa ganyan. Sa pou anonse demen apremidi dan laplenn Berjaya Côte d'Or, ansanm avek sa sis ganyan konpetisyon kiliner, trwa pour starter e trwa pour main course. E antretan ki bann kwizinyen ti pe prepar zot bann pla bomaten dan kad konpetisyon kiliner, bann envite, manm piblik ti bouz kot lotel Berjaya zis akote pour louvertir en legzibisyon lar. Sa legzibisyon i montre travay ki bann etidyan lekol Praslin Segonder ti'n fer. Sa bann tablo ti pe montre plizyer laspe kiltir ek labote Sesel. Keksoz ki'n enspir mwan pour fer sa bann desen, ler zot in dir koumsa desin bann sport lo Praslin, in enteres mwan. Mon dir mon a fer sa legzibisyon, mon a desin nou bann landrwa lo Praslin. Sa lot i baze lo bann kalite zwe ki ti annan lontan, i plis lo bann zwe parey larou, baton. Bann keksoz ki ti annan dan letan lontan, parey bann lakaz, bann keksoz ki ti abitye servi. E kwa ki'n fer ou anvi desin lakaz? Akoz i ti look zoli, apre i ti enteresan pour desinen. Apre i fer ou mazin konmsi bann letan lontan, mannyer ti ete. Eski ou ti a kontan viv dan sa letan lontan ou? Wi. Akoz i look enteresan, apre i look gou, ti annan plis konmsi keksoz pour fer deor, dan lanatir. Mon pe montre en pti gin lanbyans dan Victoria, parey nou vwar dan deler, i annan bann, parey bann marches, bann, parey nou kapab dir, ler bann dimoun i anvi demonstre zot bann lanbot ki zot in fer. E nou war osi bokou bann touris, e menm osi bann lotel ki zot anvi montre zot lapresyasyon towards Lenstiti Kreol. Nou, dan mon desen, mon pe montre ki zot, ler zot in vin ansanm, zot pe montre tou sa ki zot in fer e zot pe met zot plis ansanm pour fer bann lezot dimoun isi dan Sesel war ki zot in kapab capable of pour sa lannen pour Festival Kreol. Sa legzibisyon i enn bann aktivite regilye lo kalandriye aktivite festival la ek kiliner Praslin. Me sa fwa si, komite in anvi montre bann zenn talan. I annan lar ki ganny fer dan lekol, i annan bann zanfan ki vreman excel, i annan ki bezwen en pti pe led pour travay avek zot. Me nou'n vwar pour dir la nou annan nou sa artis Cyril Jean, li i donn tou son letan, i volonter pour travay avek sa bann zanfan ki finalman zot in kapab met sa legzibisyon la an mars pour ozordi. I annan bann manm piblik petet ki ti ava enterese pour aste serten travay, sa zot ganny kontak avek Sir Cyril li menm. Cyril Jean dan Lasosyasyon Parfait, i dir ki sa bann tablo i vo ant 300 roupi a 2000 roupi. Nou ti konmans pour Christmas, nou. La nou ti konmanse, apre dezyenm nou ti fer enn pour Festival Kreol. OK, nou fer Festival Kreol. Apre la nou'n ganny sans pour fer pour sa enn osi. E nou next ankor i pour Festival Kreol ankor. Nou toultan nou keep marmay vivan, nou fer zot feel enportan pour dir they have something within, ki nou pa anvi les sa keksoz mor dan zot. Se pour sa rezon ki a sak fwa la i vin bann letan enportan, nou esey travay lo en pti proze legzibisyon pour zot. I osi annan en seksyon ki'n dedye zis pour Jacqueline Morel, aze 18 an, ki anvi fer lar son karyer. I dir nou i pe reisi vann en pe son bann tablo. Pe al omwen 5 an depi zour mon pe desinen. Sa i en pe for bann abstract painting. Ou vir li dan diferan fason, mannyer mon'n desinen, ou kapab war i annan ki parey zwazo, diferan fason, ou vir li pour war diferan keksoz. Kwa ki fer ou enterese pour fer sa kalite travay? Wi, sa zis en keksoz ki'n vin dan mwan, nenport, in vin, mon kapab dir in vin dan mwan vitman mon kapab. War? Akoz selman i annan dimoun ki war, i apresye mon desen, i ankouraz mwan fer plis ankor, war. Sa legzibisyon i ekspekte ouver ziska demen, dernyen zour festival la ek kiliner Praslin. E yer swar ti osi annan premye Tourism Ball Praslin, touzour dan kad festival la e kiliner Praslin. Trwa pionye lar e tourizm ti ganny onore. Pran en reportaz detaye lo la dan en prosen bilten. E nou reste touzour lo Praslin e sa ki konsern tourizm, i annan lotel Lemuria lo sa zil ki'n ofisyelman adopte klib lospitalite lekol segonder Praslin. Lansman sa klib in fer pour koensid avek Lazournen Enternasyonal Tourizm ki ti tonm le 27 Septanm. Lansman sa klib ti fer kot lekol menm. Ti annan en progranm spesyal ki ti'n organize pour bann manm sa klib ek serten envite lotel Lemuria. Enn parmi ti en sanson byen koni avek en latous spesyal. Oh mon pays chéri, oh mon pays bien béni. Sesel, ti zil kanik dan Losean Endyen. Parti teres se sanmenm landrwa kot mon ti ne. En ti pwen lo map, me wi sa vre trezor lanatir. Ti pei damour, annou prezerv li pour li pa tonbe. Depi komansman lannen, lekol Grand Anse Segonder in fer bann aktivite avek lotel Lemeria, e bann etidyan ki'n partisipe ti sakenn ganny en sertifika. Parmi Zaria Lucas, i dir atraver sa klib, in devlop plis dan langaz e konfyans dan li menm, e sa pou ed li dan son karyer ki i pe swazir koman en avoka. I annan serten louvraz dan hospitality ki annan pour fer avek sa karyer lalwa ki mon anvi pursue. For example, guest relations, ki mon'n fer ek lotel Lemuria, work experience. Mon'n aprann mannyer pour handle guests, mannyer pour tret zot avek respe. Aktivite ki nou'n fer ki mon'n pli kontan se mangrove tree planting, kot nou'n al en group nou kot lotel Lemuria. Nou'n ganny sans plant bann mangroves ki ti pe al an disparisyon. Menm si in annan progranm aktivite depi komansman lannen, lekol Grand Anse Segonder in deside lans sa klib pour koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Tourizm, le 27 Septanm. Pour nou montre bann aktivite ki nou'n deza fer e ki mannyer manrmay pe enterakte avek Constance Lemuria, e nou ti anvi montre bann dimoun ki bann keksoz ki petet ki manrmay i pli angaze ladan. Nou bann aktivite ki pou swiv, i bann attachment ki nou pou fer dan vakans Desanm, bann manrmay S5 sirtou, akoz zot pe al zot pos segonder. OK? Apre nou annan bann lesanz ant lekol avek Lemuria in terms of training ki pou ganny organize pour nou bann staff ensi ki nou bann zanfan. E la nou anvi fer bann lezot teachers ki asosye avek tourism industry dan nou lekol, e sa i bann teachers dan tourism department, ensi ki bann teachers ki ansenny lazeografi dan lekol, pour zot konnen vreman ki mannyer, OK, pour vreman fer manrmay antre dan sa size e kwa ki bann labaz ki demande dan sa lendistri. Apre sa bout ofisyel, bann envite ti bouz dan en lot lasanm, kot en lot group ti'n met pare pour en ladans tradisyonnel. Lotel Lemuria ti'n osi prepar en gato spesyal pour sa lokazyon. Anfet, zot in pare pour travay avek sa lekol, menm avan ki sa kanpanny lospitalite ti lanse. We work as a team, so it starts from school, and then the children from school will at one point work in the tourism industry, which is the biggest industry in the country. So it's obvious for us that we have to work together hand in hand to make sure that the kids make the success of the tourism industry of the country. O Komisarya Britanik in fer kado plizyer lenstriman lanmizik avek diferan orfelina otour Mahé. Lekipaz en bato militer Britanik ki dan por an se moman in travay ansanm avek travayer O Komisarya Britanik pour aranz en lasanm lanmizik kot sa bann orfelina. Zanfan pou ganny akse avek sa bann lenstriman e zot pou osi ganny sans pour aprann zwe zot. Trwa orfelina in benefisye avek en donasyon lenstriman lanmizik. Bann zanfan in ganny plizyer kalite lenstriman ki zot pou kapab servi. Bann zanfan pa ti gard letan pour konmans sey sa bann nouvo lenstriman. Sa donasyon i form par en proze ki Komisarya Britanik pe fer, apele Shared Values Programme. O Komiser Britanik, Patrick Lynch, ti la pour fer louvertir sa lasal lanmizik kot Foyer de la Providence. UK and Seychelles, we're doing a lot of stuff at the minute. We're working in a lot of areas. Undoubtedly, the most fun thing we do is our outreach within the community, and that's led by some inspirational local people, community activists, and we've got a number of projects that together we call our Shared Values Programme. And it's all about those things that matter to the people of Seychelles, and that includes the life chances of our young people, and how we all have a responsibility to boost the life chances of our young people. This week, we're really fortunate that we have 200 extra volunteers working with our Seychellois partners, and that's the crew of HMS Montrose who are joining us today. Lekipaz HMS Montrose in ede avek bokou travay pour akonpli sa proze. En group bann manm lekipaz ti prezan pour sa seremoni louvertir, kot zot in ganny en sans pour donn zanfan sa bann lenstriman pour tou le trwa orfelina. Sa lekip in osi ede avek en proze renovasyon kot Home for the Elderly Plaisance. Sammy Fitzwilliam Hall i en manm lekipaz HMS Montrose, i eksplik ki kalite travay zot in fer. We've come here to volunteer to paint the retirement home for the day. I think it's going really well. We're making good progress. We've been working hard, and it's just a good opportunity to get off the ship, do something else for a change, and we've been very well received here in the Seychelles, so it's good to give a little bit back to the local community. The reactions have been good. I think, yeah, we've been well received. I think they're possibly glad to see some fresh faces, and it's nice for us to come here and see a different community as well from what we usually see. Colette i travay kot O Komiser Britanik, in eksplik en pe zot proze. It's a community outreach primarily. It's seen the refurbishment of Plaisance Elderly Care Home, and we were there today also doing some painting work and some refurbishment work together with the crew of the HMS Montrose. We've had the crew volunteering at four different sites. We've been at Foyer de Nazareth, Foyer de la Solitude, the Plaisance Home of the Elderly, and here at Foyer de la Providence. What we wanted to do was create an environment and a space for the children of each three of the care homes to be able to have a space where they can play their instruments, which is why we worked with the crew to have a dedicated music room at each of those three homes. I feel it's been very welcomed and very well received. It is very therapeutic. It's a part of life, and I can already see that some of the children behind us here are trying out and experimenting with the instruments. O Komisarya Britanik i annan plan pour siport sa bann zanfan plis. Dan en lot faz sa proze, zot pou ofer leson lanmizik sa bann zanfan. Bonswar.